Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz derelerden çıkan saf altın. Bu altınlardan çıkartmak için derelerinizde bu tür kuvarslar, kızıl kuvars, çürük kuvars, pembe kuvars, dumanlı kuvars, beyaz kuvars, bu tür kuvarslar olması şart. Her zaman diyorum, ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Şimdi bunu destekleyici olarak bir tane yabancı video paylaşacağım bu videonun arkasından. İkisini birleştireceğim. Orada da dikkatli dinleyin. Videonun başlarında adam diyor ki topraktaki asidin erittiği kuvarslardan dökülen altından bahsediyor. Yani bu işin olmazsa olmazı kuvars. Bunu unutmayın. Derelerinizde kuvars bakın. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın.